O le tātou mta upu i le tae au le nei, LELESONA. Nā tau te sila fia i le tolu ni o vai aso. O le Autu lava le nei o mta upu o lo tātou whenga iai. E ui ai na ese mta upu. Ai tasi alo na aunga. E tasi alo na fatu o nei sauninga i pō tai tasi ma vai aso e tolu. O le alangaina o le tala LELEI le atua e FAAOLAINA i tātou. Se mai sabini. Le tātou te whaalongo ai po uma. Pei lava na whai atu ele o se tala LELEI se whai au po se lotu. A o le tala LELEI a Yesu Keriso na fio mai ai. Ina ia mori maule na tala LELEI. Ina ia saunia i tātou walata le ngā taanga o pa neta le nei tātou te iai. O le Autu la o le tātou. O le tātou mo tā upu i le sa pati le nei. E whautuina o le Alofa ma le Faamaoni o le atua. Na Tafe Toto ai le ala i Kalevario. Ta sirafia, ana le ai le Alofa leo le atua na sainei e le atua lona ao malona alo. E le mawhaiona maua e tātou le tae au le nei. Le monia ai le a tātou whaasolo ai i le sāpati le nei. E ala le LELESONA le nei tae au. O le maubua o te malau la tātou. Liu whatasi iai pe ona i le tātou LELESONA le tae. Se i fioswari. Ia maua whaitau tātou mauna i luma whaamore ia. Whauta o te awina atu ia te o tau e lia perfeta. A o le io o mai le aso Yehova e sili male matau. Before the New Testament, God bring it back one more time. Elijah the prophet. One more time before I enter to the New Testament. Ai vai la o tau le wheau au mai le atua ya Elia. O le wheau, whai mai le atua e toi au mai er perfecto Elia. Ai le io o mai le aso o Yehova e sili male matau. E sili male matau tia. Mai whautou. O le watatu wha tele tu nei whai ungot paneta. I le aso matautia o le atua. O le aso na lefa mai ele tu se stevna ia. E tangi a we aile, e tangi a we aile toa. Ai se ai tangi ai, wa uma le fiu le vale o le toa. Wa tangi a we le toa lana wa va ai le aso Yehova, o le aso e sili male matautia, ia va ai le manga o le mau. Se i fa solo pe i le manga lo no lua o le mau, i le malaki ale fa fa upoe. E lima fai mai lea, na te whaaliliuina loto mātua ia. If I know that's the reason why God bring it back, prophet of Elijah, before the New Testament, because he want to talk about our family. He want to talk about your family. Ile ainga, i to tono le ainga le atua. Le vao le tamama le tina, a toa ma le whanau. Aisea, langa o le la ngei e le whenga inga. I le whenga inga fōu. O le awha matala nei le whenga inga fōu. A wai ai le wheau. E kipi kouing lava i le whenga inga fōu. O le wheaua e lia. I le vao a inga. Amen. I le vao mātua ma whanau. Wai whautou. O noa, na o noa ma lana whanau na FAAOLAINA. I le lolo. A se lau duas furutau sanga o langa le wheaua noa. Pe lena fora le pono po. Se lau se fulu. Ai na FAAOLAINA na normal and whanau. Before I enter the New Testament, God bring it back to your prophet Elijah. Ina ia whaamatala mai Elia ia tātou. Ia le vao mātua ma whanau i te tonu o ainga. A o le la atu le tala LELEI le atua. O le ano whamatalanga whai mai. E whaaliliu e ia loto mātua i whanau. Ma loto whanau i o lato mātua. Ne i o watu. Ma o teia le nu i le whaafaa. Ai le ia fio mai le atua. Wa o mai leo le wheau lea. E whaaliliu e mātua i o loto lato whanau. No siro fia. O le sao i o le mau lea. Leanga o le mea ua tupu. Tele a inga o le kalesia wa ilole upumoni. Tele whanau o ilole upumoni. Ono o mātua. E le no tō whafonga nei whamtalanga tinaya folasia i lana whanau.
Awa tele whanau wala totu tū mai lau pomoni. E iei whanau, e iei ia whaiwhea ua taitaimtanga alunga Australia. Ono o lato mātua. Le loto telo mātua ua whani ni wai whanau na tutu mai lau pomoni a le atua. Ai whai mai le manga le mau. Ma loto o ai. O whanau i o lato mātua. To se va ai iei sunga le apari. Ile whai lau tusi hao ao tato ngalunga ao. Na o ia na taria lau pomoni. Whaatoe lo na mātua. Le toi ta ua o se bātama. Wa e talia sa patoria tua. Whai talia oe. Ai are taimi nei. Walolo tu umare aiga. Sa o i o le fionga le tua. Ai le i o le taimi a fio mai Yesu. Wa iei le vaenga le tamama le tinama whanau e whai. Le tae au la le nei a o alu i al tatou sapati. Ma le wheau. E iei lau vaenga e whai. Le vaenga oe le tamama le tina i lau whanau. Le vaenga oe le whanau i le tamama le tina. Ai sea, ne i o mai le aso i ova e whaafano, ai whamai le atua, ne i o watu ma o taia le nuu i le whaafanonga. E se le alofa o le atua ari, ia si sila tātou me i lo le tusi o mātaio. Whamai lo le mātaio mta apore sufitwau pe tonu. O le tala le ia yuta wa au mai lo yuta. E a mata i tato mta uputa e au nei. A pe se feitau i ia. Nato sile fia o yuta o le so o na filifidia e lea e Yesu. Mai whato tolu ma le afa tau sanga. O whaalongo yuta ia Yesu. A o le nā tolu ma le afa tau sanga. Na ui fua ua whaalata i uta Yesu. Ua whaalata i uta Yesu. Ia vai la uto. Wai lolo e uta, whai mai. O na salamo wai leo, ia wai lo uta. O na toi aloe ave tupe le whai taulanga siri ma toi inga. Ia whaafonga le manga o le whai upu. Ua whape atu. Ea. Ua oua nga sala. Ina ua whaalata le ua le sala. A ua la tau whape mai. Sa mātou mea ele na whaita lia la. O le tala le lau whaita ulanga. Na whai a yuta. Toi sa yuta mai tau pe toru se furu. Ia vei nei atu pe toru se furu atu ua ima le value o tu pe teimi nei. Ai longa e reach se furu lima tala. I le value o tu pe tātou i nei. I le toru se furu tu pe ia na ave yuta. Toi sa no yuta ave. Whai mai yuta. Ua oua nga sala. Ia vai whela au tau. O yuta le na whaalata Yesu. Ai ei o tātou. E tele taimi tātou te whaalata Yesu i me whai. Tātou te whaalata Yesu. O le ale mea. O lai te vai vai ai. O le mea na o lai te whaalata Yesu. Ia si sile la tātou whaasolo pea. Ia vai lau tōre mena tupu li tangata o yuta. I ia whaitau. Na whaatau fo i le nei tangata le whanua i tongi o le ami o le anga. Na ti tō fo i o ia. Ua pā ai lona manawa. Ua masa ai whafolo na ngā au. O le anga i o ia upu. O ai awhia la unga i ia upu. A le anga i o upu ia tusi i le mena whai e yuta. Anu loa ave tupu whai mai ia whai taulang whai taria. Anu loa sisi de ua. Ia vai le sisi o le ua whai mai ua sisi de ua. A whai mai ua ua. Mua tito. Ua lalo le uru. Ai uru ka vai. Ia vai le tito. Pa ai lo mare. Mare a. O lodo minga tau mai. Ele sa tangata pa e. Tangata ua uma mea ai o misiona na ai e ia. Whaalata noa ia iuta. Whapea noa. Paware o le mea rese. Mea i o misionga rea. Alu noa ia vai. Pār magava basa. Ai alu umai fafo tulong. A o upo le tuspa ia. Ea. E ala na tusia. E whaamanatu ia i tātou. Le anga o le mea tangata e whaalatale isu. Amen. E whaalatale ni whaola. Ia si lo natu o rolo ia ne toru sfuma le ono. Le mafua anga. O le whaau. Whaitau. A wawa whapea lava na alofa mai le atua le laulangi. Wa ia au mai eilo nā tali e tōtas. Na ia le whano se tasi e whātua tua ia te ia. A ia maua e ia le ola. Mafua anga le nao ne sa uninga. Mafua anga le na sa
sa la vea i le leo tae au le tui ina le tae au nei. Le alofa leo le atua. Ana le faadia le alofa le atua le awina mai olona alo e maliu. Manua le aiso tātou whaamoe. Mea moni a. Manua le aiso tātou whaamoe na le whanau mai a. E ele aso e o tiai uma. Tunga mau. Ai whaafetai i le atua. E uia ina tātou oti o na tongi o le angasala. A o lo tātou whaamoe talato o tunga mau. O le langi ma le ola e whaava. Langi ma le ola e whaava. Vau i whitinola tātou me ilo le tuso Filipi. Fai mai tuso Filipi o ia sa winga whaatasi ma le atua. E le imanatu ia o se mea whaoa. Ina ia tusa lava o ia ma le atua. Wa whanau mai o ia. Wa whanau mai o le tangata. Ai fai mai le tuso Filipi. E le imanatu Yesu o se mea e whao. O se mea e whao. Ina ia toe tutusa o ia ma le atua. Ai Filipi. Asi sila o tole me ua whaia Yesu. Ua whaamaua lalo e ia te. Ua winga o ia whaatasi ma le polonga. Ina ua whaia o ia whaapei o seta. E le imanatu o se mea whao. E toe anu toe whao mai ia le tailo le sa ia. Ina ia tutusa ai ma le atua langa ua whanau o le tangata. A le me ua whaia Yesu mo e mo au. Ua whaamaua lalo Yesu. Amen. Ua whaamaua lalo. Te roa. E Yesu tangata. Whaalongo le upo le atua. Ai le mawhaina whaamaua lalo i le atua. E whaamaua runga. Na o male o le papisonga le sapati. O la ai whaamaua lunga alo na loto. Sapati le nei usoe ma le aingo le atua. Whaamaua lalo tātou loto i le atua. Tu i le atua. O aru sau ningo le sapati. Tu i le atua. Ia si tātou whaasolo pea. Nai loa foi o ia ua tino mai i le tangata. Wai lo Yesu. Wai lo le leia Yesu. O ia ua tino mai i le tangata. Ea. Ua whaamaua lalo. E ia te ia. Ua ana. O ina maliu. O le maliu le. Le whaamaua lalo whaarua la lea. O le whaamaua lalo mua. Ua whanau mai le whalomanu. Le na whanau mai ia mania. A le whaamaua lalo lono lua lea. O lona toi o langa le mawhaina maliu o ia o le atua tangata. A lona toi whamau ala lono lua lea. Lea na maliu ai Kalevario. Se mai sabedi. Ia vai la o tau le maua lunga o le mena whaia Yesu. O ia o le atua. O ia o le atua e a fio le langi. Ele eisa si atua e tusu maia. Ae ua whamau alalo. Ua whanau mai o ia o le tangata. Lea na watu tatou misio na isi po ai toi whamanatu. Wa whanau mai o ia o le tangata. O ia o le atua tangata. E le mawhaila na maliu. Ona toe whaamaua lalo le o ia. Lea na ungani ai le whanua i keste mane. Aua le whaialo uloto a ia whaialo fina. Le whaamaua lalo la lea. Le whaamaua lalo lea. Le whaamaua lalo lea na ana ai. Na maliu ai Kalevario. Le au awewhau tau de maua lungo le au wala na toe sa ili mai ai le atua tātou. Amen. Toe sa ili mai ai le atua tātou. A fio mai ai le atua i le langi. Saua toe sa ili o ilano. Ai saua ilano. A o le atua sirisiri. Ia sirisiri foi na auto. Awa o ia na le ilo lea. Le aise anga sala. A o ia na le ilo lea. E le ilo Yesu me le ta o le anga sala. Fai mai lea, na whaia lea e ia maa, wa whai Yesu maa ngasala. Whai Yesu maa wangasala, maa wangasala. Ai sea, o le sui o oe maa, ina ia vei tātou maa, maa mia tonu o le atua ia te langa tātou wa mia tonu pe o le ia le mai. A o le maliu Yesu, e leisa na ngasala, ina ia whai lea mia tonu o le atua ma tātou, na ia tari ai tātou e le atua. Amen. Sa mese amene mo se utina ya Maria. Whaafitai Maria, whaafeirua ia tu ia te oere tinani ni tae au. Lo susu mai matala au mai, wa maua runga le vi ingo le atua. Sila le atua le langi, lo susu mai, ai mese niso o tau, fau le nisa pati. O le nei, le au soe. Ea, wa tātou sa o loto. He luatu ni me sile no pa ia, ono lea.
E le o le toto le manu, le sa fai ona po ia. A ua tatou sauloto, ua o mai le saulotonga ia oe mau. Ua iei ua tatala le saulotonga. Ua tatala le papuipui, sa puipui iei lou saulotonga. Alia. E le o le toto lao manu, a o le toto ie, o le toto Yesu ke viso. I le ala fou, wa mai lo mone ala fou, wa mai le ala fou, o le ala fou e ola ai. Ua whapayaina e ia mo i tātou, i ia pui pui o lona lava, tino lea, ia vai la tō. Tōlu lala sanga ia, o le whaarotanga o le saungia le tua, mo ele si toe come back lava ina ia manino ia le mene, i le tāua o le mena whaia Yesu, mo oe moa, o le tāua i o le pese le tāuna pe pese le utura vau lea. Vai fo na fio mai ia o ia i lalo. Tolu ala sanga. Vai tolu la sanga na fio mai Yesu le langi. I lalo. Tolu la sanga tasi lua tolu. Ma liulo i Kalevario. Toe tolu foi la sanga na fai Yesu. Ina ia e mawai le ola e fava. Fava vau le tasi lua tolu. Ala upomoni ma leo. Tolu la sanga na sawai i mai le langi sa ili tangata. Tolu foi la sanga. Ua whaia Yesu ina ia toe ola ni tangata. Ma le ala fau la lea. Ma le ala fau, le ola e whaava vau e vai. Tolu vaenga o le wharefta whai. E tolu foi vaenga o le ala na umai Yesu mo le tangata ia maua le ola. Vaenga o le whaapulaina, vaenga o le whaapoiaina, ma le vaenga o le taua mia tonu. Le awala na vai fo o le maofa le awala na whaia le atua. Tātou te maofa ai. Ese le alofa o le atua ia oe, tatia isi tangata. Ai va ai fua oe le alofa o le atua ia oe. Amen, whaftai nei. Sunga whawhenga inga malanga mai lungama to i ina. E o mai ai wha mai wa vahia umale awala. Wa vahia umale awala u taule mwhaino o mai. Wa mawa whapea. Ana whapea mwhaina ki ta avale fo i pei o vaafi. Ia ua mai lo vafi. Amen. E vai la tina ai tai mai ai le atua. Amen. Le maofa. I le alofa o le atua. Ese le alofa o le atua ia. Pasa. E iai e la se wha vai mausari. O ia la sanga i tolu o le whautanga. I oi. E iai la sanga mausari ai tolu o mai le atua. Molo tātou whautanga. Ia lelei. O le mea lea. O le mea foi lea, o lo o fai ai o ia leo Yesu, ma pulu vanga o le whenga inga, fau. O no le maliu foi e tongi o la ianga sala, na fai a o le mua i whea, le lalai malama nei whenga inga ia. O Yesu o le pulu vanga o le whenga inga, fau. Ai fai mai whamtelanga i tusi o e pelu, maliu matongi o la ianga sala, na fai a o le mua i whea, whengainga ia seo wha mātua e lei la tātou. Na iei le whengainga na whai e le atua malona nu. E tau o le covenant. O le whengainga na wei whautou. E le whape ua whai e le atua ma wala wina e le atua ia le nuo Israelu. Na tu wale a whau e le atua tangata o le nuo e pule al tangata ia. Ai na whai le atua le whengainga. Amen. Na whai le whengainga le vau le atua ma Israelu. E whape na foi la le whenga inga fau. Amen. Le wa tātou iai se tātou. Vai la autou le manga o le mau. O le whenga inga lea. Ia mau aia i la tau wa wala uina. O lea. Tofi e whaavavau na foru. O le whenga inga lea. A le le whenga inga lea. E le mau ai oe mau le tofi. La le tofi. O le ola e whaavavau. Amen. Lono winga. E te tauna tātou kou fru le whenga inga. Le whenga inga le wa whaine e le atua ma. E le ngata le whengainga ia Israel, a le whengainga u whaine le atua ma malonano, ia se sila o tau. O le tangata, e lua me sei, Yesu o ia ua whai mapulu vanga le whengainga. Lea le whengainga le vau Yesu ma lea tua, ia sila e lua la whengainga. E lua la mea ta ua whengainga, e leo le whengainga foi leo le, o the New Testament ma le Old Testament. Ai o whengainga ka ua covenant, two covenant, e to tono le tuspaia, ia vai. E tau o le Old Covenant,
po le new covenant. Se mai saben. Ia vai la o tau vaenga la i o le whenga. Vai fai tu. Ai aru whaatau sau ta vale. Te lea la tu lofa me whai o ta malo. Amal ta vale ngani. Mar malo i aru lo mar ta vale. No. Moa mua alu atu whai lo whenga. Amen. Tala noa mal ta malo a vele tu pe tu ilalo fia le a fo ide. Le pe mengi le au mai. A le tongi le pe mengi. Tu di mai le ta malo le ta vale whai siu siu. Sa o ta vale na siu siu se ia tu ta vale ta malo to e ave. Langa wale anga le whenga. E whape na le whenga. Mele tau le whenga. Ia vai la o mela i tono le whenga. Mo pari. O e na osi whea. O e osi whenga. Lua mo basic. O whaavai o le whenga. Fundamental principle of groundwork. Tolu mo terms. Mo tūlanga o le whenga. A condition. Ma le melo no wha. Initiation. O le wha o whina o le whenga. Lima, ratification, o le whaamawina o le whenga. Ono o mo sign po whailonga. Fitu, assurance, o mo mea muli ana e whaatu mawina i le whea. O whemea la ia ta o whenga. Le whenga la le na whai le atua ma le su o Israelu. Le whenga tuai, ia le la tato o e. O ai la na o si whenga. Si sile le fionga le atua a maua whaitau i ia. O Yehova lo tato atua. Na i o sia le whenga mai tatou i o. Le whenga la le o sia ne le atua. O sia le atua le whenga mai Israel. Le whenga tuai dea. Asia, i sila se i tatou whasolo pe le mau. A mua whaitau i ia. E le o tatou tamana o sia i Yehova le nei whenga mai ai tatou. A o i tatou lava. O i tatou atua uma o ola mai i nei i le aso. Aso nei, whai mai le mau. E le o tatou tamana o sia i Yehova le nei whenga. Ai sea, a o i tatou lava. Na o sia i le atua le whenga. O le nei foi whaitau le e soto. O le nei foi a whaitou te matua whaalongo mai lo leo. Ma tau siusi i lau whenga. O na whaile o tou ma o loa tāua mo. E sili nu uma. A wā o lo lava le lalu. Vai la o tou le promise le atua le nu ui whenga. Amen. Whai mai le atua a whai. La tau te matua o tou whaalongo mai i lo leo. Ma tau siusi i lau whenga. Vai whai o tou. O na whaile o tou ma. Ma o loa tāua. O kaka whewheni. Ia kātia i Israelu le kingo. Ai ke susou ma ringi tai au. O e ole o loa kāua rea kua. Amen. Tō sāpe ngā o senge mei lau kanga. E ua whaaria mai fua. Ai ke whērua ia. Wa kausia le upo rea kua. Se o ole o loa rea kua. E langa i makiwa ngā o senge langa ke lo o loa rea kua. Amen. O ole o loa rea kua. E lenga kore o loa rea kua. A whamei rea kua. O ole o loa mo. Mo. I rea kua. Ole o loa si te mele kua. Vai. So le lau o loa. A whamei lalo. E siri ngu uma. A wā o lo ulava le lalo langi. Langa ole a kua ngā whaia le lalo langi. O le lalo langi me o kumu ai. O ai idea. O ai Yehova. Langa ole a kua e le lalo langi. E vai le fui nao kou. Sei whai kaupa kou mau. Ia. Vai foi oko. Wa umar kai meu o le akua ma Israel. A le promise da le akua ia Israel. La ai continue lava. La le promise. E fai o kou mamalo o sikau. O feme o mai ia le au. La foi vai no foi ele. O le au repai. O fe o mai ia. E o mai Israel. Le au o sikau langa. E o mai Israel. A ne família kua. E fai la o kou mamalo o sikau. Ai ne inka kai singa po poko lau langi ngai. Pe o kangaka ia langa le promise le kua longa ngu. Karua le whea ngainga. Karua le whea ngainga lenga o se le kua malonga ngu. Ia vai la o kou. Le whea ngainga la lea. O le whea ngainga kuai. Wa o si whea ngainga i ngei le kua ma Israelu. Ai whape ngā whoi le whea ngainga fau. O le whea ngainga fau la. Wo si fe ngai le akua malonga alo Yesu. Ia vai lau kou. Wai la mea wa koe au mai le fe ngai le fe ngai fou.
Langa o le whengainga lea, e le ako akoa, people are weak. O ka ngaka e vai. Wai foi o kone ngudo Israel. A ionge le Israel, kai ao, wa sui a koa ba fau le Israel. Kai pe au ka ko. Ionge kai ao le sau ka manga, tau le kua ka punga. A le nga ionge ya. Langa o ka ngaka e vai. E fa pe nga le whengainga lea. Mea nga o mai le whengainga longolua, le la ka ko fa solo a iai. I whengainga ia sisira fo ilan mau. A mo fai tau ia, a wai to tasi le tua, e to tasi fo le puruvanga i le tua ma tangata. O ai, o le tangata o Yesu ke viso lea. Wa ave Yesu ma medi le ia oe. O Yesu lea, o ia o le whengainga fo. Wa osi whengainga i le kua malonga alo Yesu le whengainga fo. Fai mai le e ko a kasi aia, e ko a kasi le puruvanga, i le kua makangaka, o le kangaka o Yesu ke viso. Veve ko, au ngoma Yesu ma oe. Au ngoma oe ma Yesu. Wale ai se si puruvanga ya oe. Say amen, church. Wale ai se puruvanga e kumo oe. Pe au ngoma oe ma Yesu. Le fai mai. Ia, si siro foi se fa solo perka ko mau tai au ngei. O le mea fo i lea, o lo fai ai o ia ma puruvanga o le whea ngainga, fau, o ngolonga ma liu fo i a kongi o la ia nga sala, nga whaia a o le mua i whea, le whea ngainga kuai le nga whaia le ngu, e le kua mai sala edu, e le a kokoa, a o Yesu ra lea, inga ia maua ia i la kou, wa vala uinga o le kofi e wha avavau nga fola inga, ia lua, Vaenga longa lua o whaavai o le whengainga po places. Amen. Ngā kau te malama le i whengainga ia pe ai aru whaisau long. O long foi. E waku ka ngā kai Faamaoni lau long. Like reference. E waku. E sau o mai i whamkaranga lea. Yesu, ia ngā le kongia lea ai ki ngai le reference. Ia vai la. O le ale whaavai o le whengainga. Oa. Kula fongo i se furua lea. E au fia ma le sapati o le akua. Whaavahe ngā le whengainga. Lenga kausie e le ngu o le akua. Ia maua whai kauta kou mau. Wa oma a kuanga whekalainga ia mose le maungo singai. O ngā wakua i le ia ke ia o papa e lua. O le kula fongo o papa ma a lava ngā kusia i a ao lea. Le akua. Whai o kou. Kusia i a ao le akua. E le kusia i a ao sesi. Ai ngā kusia i a ao le akua. Po le a, papa maa ia. E sui fua, fingerprint o le akua la ia. Amen. Nga whiuro ka ngaka i kakai. Ai mo i fua fingerprint o le akua la kusi i papa maa. Langa nga kusia ia ao le akua. E ese le alofo le akua, ia vai lau kou le whengainga. Whaavai o le whengainga, kula fongo le akua. Ai whapenga fo le whengainga fau. Ea, i si ka kua le mau. Whaafonga ia Yesu, whaikau Yesu, whaamkanga Yesu i ia, e mawai aku le langi malaula. Ai le uvale singa fasi makai kusi e kasi o le kula fongo. Se me se aben. Ala langa le lalo langi wale au ngar kula fongo, ka alofa i le akua malang kula fongo, nga kusi o nga aao. Ai ala langa ka ngaka wale au ngā. Ai nga kusi i ao le akua. Ai whai mai Yesu, koe sawa Yesu whai mai Yesu, e mawai le langi, ai le mawai asi nga fasi. Kai kusi e kasi o le kula fongo, i whaafonga ia Yesu. Whai mai Yesu, se whai kaua, a whai kou ke kausia o poro inga. Ku maure o kou ilo Alofa. Pe o ngou kausia o poro inga aloka ma o ku mau. E vai kou le kāua le whamkaranga. So se ka ngaka e kausi poro inga le akua. E ku mau le Alofa. O le Alofa ia. Ai so se ka ngaka ke le kausia mea ia le akua. E le aifo se Alofa. Le nga maua le leo kai au. Whawhenka kua Alofa ma le akua le kako ke leo vai. Ai whai mai le mau i le whamkalanga lea. O whai mai o e Alofa ai ka ilo uso o lea. Whasio ka ngaka. Amen. Mene whai mai leo Yesu. A whai rai ko ke kausia o polo inga se furu. O nga ku maure o kou ilo ua. Pe o ngau kausia o polo inga luka mama o ku mauro ngā Alofa. Ai se a Yesu. Whai mai Yesu. A whai ea. A whai
Ko ke alofa mai a ke au. Ia. Se vai la uku. E leo fa mai Yesu a fai ko ke alofa mai a ke au. Se o e va ali sa paki o a. O e kausi lo sa paki. Fa mai Yesu a fai if you love me. Ia. Keep my commandment. Ia vai la uku. O lo alofa ia Yesu. E ke kausi ali sa paki o Yesu. Mea mongi a. Mafuanga foi ngā vai fuko. Kau ke o mai e ringi sa paki. O lo alofa ia Yesu. A ongo aso re vai aso e ke whai ngā ruenga ai. Ai o lo sa paki. O ie whai roa ilo alofa. La fa mai Yesu a whaia e ke alofa mai a ke au. E isi ka e ka ule alofa. Le whai mai e le mau. E le o le alofa ka o le upu male. Male nguku. Ia vai le alofa na ngā Yesu. Kolu o kulanga o le whenga inga po term. La ka ko oi kulanga o le whenga inga. Whenga inga kuai. A maua whaikau i a whau ka mai. O kui ngā kui a ke o kouruma le aso ngei le manguia male. Male malaia. E ale a kua. O le manguia pe a whai kou ke whaalongo i polo inga i ovalo o kou a kua. O ke whai akua ia ke o kou le aso. Le aso ngei. Au mai ro le o me lua. Manguia male. Malaia. Manguia pe a kausi i polo inga. Malaia pe a le kausi i polo inga. Sipo. Ese le sao. A o le malaia. E a. Pe a whai kou ke le whaalongo i polo inga i ovalo o kou a kua. Ai o ese i ala o ke whai akua ia ke o kou le aso ngei. Kou ke muri aku ia kua ese o kou le. Whai mele ku a whai lai kou ke le. Kou sia ma whaalongo ia o polo inga. Le aso. Ongo kou o ese lea. I ala o ke whai akua ia ke o kou le aso. A whaakanga lo lea kua isi au wala se. Wa whiu lea kua i kangaka. Ai ese ale ala lai adu e whai. Lai adu ai sori sapa ki o lea kua. Wa whiu lea kua. Karo lea mai ia le ala se. Nga whaapea leo ia. O le bea mongi ngei. O whaaringa me ia wa mai. Ai le lo whaaringa se. Whaaringa e oki ai. Hao mea se a vai oko karuai le whaukauka. Kulanga o whenga inga. Usikai. Ya. Ola. Le usikai. Oki. E whapenga foi la whenga inga fau. La kako o le mau. E ui lava o ia o le alo. A o mea sa ki ngā ai o ia. Ngā o inga ai o ia ia usi. Se mai se ave. O la so mangaku a e ki ngā inga. A e ki ngā inga i se mea. Ea. Whamaka e ke learn mai se ngā mea ki ngā inga. Whapea o. Ia wao ngā fwori ki ngā inga leo wa uloa haile me kaunga whai. Ia unga usi kai lo lea awere koe whaia le mea ngai ki ngā inga. Au isi. Ki ngā inga ria lai. E lai whaia. A mea lea. Ia mai lau kou le manga o whamkalanga lea au mai i. A maua whai kau whau po iwa. Ia. Wa whako o koe inga foi o ia. Ngā vea ile o ia makupungo le ola e whaavavau. E la ko uma o ea. Wa whaako o koe inga o ia o Yesu. Man. Wa whaako o koe inga Yesu. Se lau pasenga Yesu. Ai sea. O ngā avea ile o Yesu makupunga. Langa o ia o le kupunga o mea uma. A o le kupunga la o le ola. Mo ila kou ea. Usi kai a ke ia. E leo se kupunga o le ola mo kangakai. E leo skai a Yesu. La e sori ar poro inga Yesu. La e fai ar me loko iai. E leo se kupua a le ola. Ai o ngau la kou o e usi skai a Yesu. Lou ka mai. Ia vai lau kou lau ngangi. Lou ka mai. A fai e mawhai. Ia. Ia va ese le ngi ipu ia ke au. Ia. Au are whaia lo uloko lo ka maa. Hai ia whaia alo whinga ngalo. Langa ore whenga inga. Wa ku nge Yesu. O ia ore ka ngaka ore whenga inga. Wa osi whenga inga malong ka maa. Ia mera au kou. Ale oki ka ngaka e whaia whenga inga lea. Ele active whenga inga. Mea nga ngau ngangi e Yesu lo ka maa. Lo ka maa e. Aua. Ele o uloko e whaia ka maa. Ha o lo whinga ngalo. Ai sea. Le anga e ka kau anga maliu Yesu e activate whenga inga lenga o sia malonga kama. Amen. Mea ngai e mo ia whenga inga fau. Ai e le ako o koa langa vai ka ngaka. Ia le la ka ku fa solo
o le whaofiinga o le whengainga. I nisi eise. A maua whaikau kako mau. Ua wheka lai mai lea kua ia pela amo. A oe, ia e kausi la ka whengainga ma oe, ma lau whangau. E la kou kupuranga. E a ma vai aku oe. Nei ki oa fwoi whamai lea kua pela amo. Whako o kele lau whangau. Le ongeonge le sami. Pe o whekore lang. Ia vai la. Anga ko akasi ala kari o apela amo sai ai. E sao? Ma le si lenga. Whamai lea kua eva ese. Isa maeri. Ai kasi ya. O le kamare kasi. Sako. Ai kasi a whamai lea kua. Pela amo. Pe ia o le ongeonge le sami. Ai a mole kasi. Hai whiki. A pela amo. Question lea kua le belga. So le ngai whamai fu iri. A le ngai kasi ya. Ia vai la ku. E awa wai. O whamangianga. Ia vai la peo kakou. A kongu e le, ke le mawangi whamangianga ia oe. Oe le ka mamar ki ngā. Ai awala mai lau whangau. Mea mongi ia. Hao lau whangau le la a ave le kua whamangianga ai awala mai ai. Kongo lo a inga. E pea la a po o fofolanga. E langa e mongi a fofolanga le kua. Pe ama vai aku oe. E le lei. O la kawhea ngainga le ngei ma o kou. Ea, a koa ma lau whangau pe ama vai aku oe a peramo. Kou ke kausi. Ea, pere ko me inga kange uma o yake o. Ia vai la kore whea ngainga le alea kua malungu o Israelu. E le ma whainga active whea ngainga le alea kua ma Israelu. Pe a le pere ko me inga ia pau o kange. E le leo le foi mo fofinga. Vai que o se ka ko I fofinga o kage. Ia vai lá ver se que ka ko fa solo pe ai. Ia ko ke pere ko meinga foi pa o ko kingo. E foi ma fai longa o la ka ko fe nga ma o ko. Ale pere ko meinga le kange. Il fe nga le. Ele ka uos ka nga ko le fea. Fe nga. Ia vai lau kou, inga ua o ese mai lole ngu o Israelu mai e kupiko. O le mea mua mo se nga whai, e ko rua e whangau ka mamos, mea mua mo se nga whai, o le periko me ingo langa whangau. Ai sea, e oki langa whangau langa o le whengainga. Langa o le whengainga rea kuama ma Israelu. E kaunga periko me, e vai foi la o kou ni whengainga ringa whai ri. O ka kou Samoa, ka kua kungo Samoa. Mai ai tausanga o kua awa mawai. A foi o le mea nga o Samoa o Israelu. Amen. Vai foi o koude i le mele ua pasia nge e Samoa. E le kau alu se Samoa i Israelu ma se visa. Ale ko kogi alu pasese e lele Israelu. Langa o le whenga inga langa o kako e kupunga mai ia Israelu ri. Mea ngai enga i kako e foi o kou. O Israel o le lima i maa ia pe a kau Palestina. Ai a kaku Samoa. O le lima i maa ia. O le lima i maa ia o le gudo si upu. O le lima i maa ia o kaku Samoa. E ben, ia vai foi o Israel. Fai mai, tuni tika ngaka. E solar kaka ngai le whanau se whai kaulanga. Ai a kaku Samoa. E suru al whanau whai e suru al whanau whai mena ngā rewa me o ka o Samoa. Israel ua, amen. So ne ka whawhi kai ari ua. Ke se whea lua I fua iua Israel. A whawela o le kako ke aia Israel. Ko whaku Israel risi pofa mai ua whalai e ai. I o whapelo, ia la ai lufo Israel rea. Ia, o le whaowhenga la, o le perikomenga. Le whenga inga kuai. Le mawhainga active whenga inga le kuai, pe a le perikomenga ia kangi. Ai a le whenga inga fau. O le perikomenga a le papaki, le whamai paulo. Ea, o le papakiso, o le a ngā o le karia o Yesu. E se rara kaua, le si kako o le whenga inga fau. Ia, ua papakiso inga Yesu. Maliwa ele o ia ngai le vai. Pau ka foi. Wa ilo aku foi le anganga o le kua wa fio ifo. Pe se ise lupe. O yonga vai foi la o koude. Le ye de pau foi le luafe ko se la wa fe fim kai au le sa wa ka o le fa pe inga o msia. Ea, nga ua papakiso Yesu fa mainga. Ngai lo le anganga wa fio ifo pe se io se lupe yonga.
Le whaalongo whekai o lo uakari I pele le ngā. Ea, fie iei. Ngā anga papakiso la Yesu. E leise anga sala Yesu. A ngā langa papakiso Yesu. Langa o le whengainga. Amen. Langa o le whengainga le vau. Ia malong kama. E ao langa papakiso Yesu. Ia vai fui kou. E umar kako saunginga. Whai kako papakisonga. E ala langa I papakiso. Langa o le whengainga. Ea, e ave ai oe makangako le ainga leo Yesu. Amen. O le kāua se ese Faamaoni o le kuspa ia ma le whaamakalanga le kua ia vai le kou. O le whaakua ma. Ea. O ia. A o le maule, a o le whaakua. Ea. E whaasala inga ia. Sa paki ni ngei a o alu koe fe au muri man maka muri. Ka kalo I le kua. Amen. Kalo I le kua ni sa paki inga ia mo le malosi e ke ka pua ia o aku I le kua lo wola. Re me le ali sibe o le fa mawinga. Ka wanga fa mau verification. Ka wanga fa mau ia le afo ia le. Fe ngainga ia vai la ko. Al ka ko mau ia o ngā kango kua I lea o ia I le koko ka mai povi moki. A koa ma le vai. Ma fulfulu ma moe mumu. Ma isopo. Wa ia sausawinga kua I le kusi a koa ma le ngu uma. Lava. Ka mai ma moe o le koko mangu. Langa o le whengainga kuai. Sa acti o ngā le koko mangu. Ia vai la o kou. Ua fai aku. O le koko le ngei o le whengainga. Ua polo a inga aku e le kua ia ke o. Ke o kou. Ma fuanga ngā le ngā o se kaulanga I mangu i o ngā pōhia. Langa o le whengainga. Ea, e active whengainga ma wha aile. Whakakau I le fio mai o Yesu. Langa o ia o le kamai mā moe. Ia vai lau kou, da si kaku whaasoro pia. Whaamawinga le whengainga, koko mangu. Ai a le whengainga fō. O le koko ye. Ia vai lau fui lau kou, pengo whakea o kou. E le mawhainga au mai le koko Yesu, pe a le maliu Yesu. Amen. E le mawhai pi o kako. E le mawhainga ngā whai se mea lea, pe a le eise me kupu. Whape ngā la Yesu. Ia vai la, si kako whai kau le mau, ia. O ngā ulu whaakasi lava lea o ia I kukongo le bepa ia. E le ma le koko oki ma ka mai povi. A o longa lava koko. Wanga mau ai le kongiola e whaavavau mo I ka. O whaamakara lo Yesu. O ia o le whaikauranga sisiri. Kusi o e peru. O ia o le whaikauranga sisiri. Wa uru whale le me siri nga pa ia. Wa le anu lama le koko mangu. A o le koko ai. O longa lava koko nga maliu. Amen. Le anga o le whengainga I ka kaunga whaamau le whengainga. Ia vai la o koude. La kako o olo le menga kupu. E be kupu. Whai upe luosu ma le iwa. Whai kau. Pengi a wha o kou I le siri o le mamafo le kaui. E kau ka kauinga I le soli le alo lea. Soli le alo lea kua. Oka ka fefe. I le whengainga kua le kusio e peru. Whai mai le kua. Ua le liu eso la kou maka. A ua soli ia ua ka ngaka. A le whengainga fau. Whai mai le whamakalanga le aposkolo. Pengi a wha o kou. O le mawinga sisi wha upunga. O le aso o kou mangaka. O le alava so o kou mangaku. I le sili o le mamafa. Mamafa o le kaui. E kau ka kauinga ai. Lea. Le soli le alo le akua. Soli. Se kako wha solo pia. Ese le. Ahua. Ia whaikau kako mau. Ia. Maua le kau pa ia inga. E ia le koko le whenga inga. Ma whapa ia inga I o ia. Maua upu le anga I le anganga o le alofa. Ke le I o mea. E le ngaka ua, sori le alo le akua. Ai koe whai upu. Ai koe whai upu le koko Yesu, le nga maliu o le whengainga. O nga whai mai leo le mau. Ai le ngaka I lea. Ma ua upu le anga I lea. So le ua upu le anga. Le upu le anga, mea ngai le anga o le alofa kua o le akua. Ke le mea o le sori o le alo le akua. Le ka upa ia inga le koko o le whengainga maliu wa Yesu, mo o e mo au ia e ola. Ia ai koe upu leanga. Koe whai upu leanga o le akua. Ongo o le whailonga. Sain. Ia whai kauka ko mau I ia.
O le whailonga lea e whaavavau ia ke. Au a koa ma le whangonga Israelu. A wā o aso e ongo ngā whaia i e ovo le langi. A koa ma le lau langi. A o le aso fiku. Ngā ia malolo ai. Ma mapu ai. Se wala seave. O le whailonga. O le sāpaki. O le whailonga. O le sign between you and God. O le whailonga e iloa i e le kua o ngā kangaka. Le whamere puso e skieru. A whamere o le whailonga e ea. E whaavavau. Longa winga o e tau whapekania o le perpetual covenant. O le whengainga e whaavavau. O le whengainga e whauwhau pēr i le au ngā kupuranga, ma le au ngā kupuranga. Le uo ma ia kākou. E ma vai aku kako au ngā kupuranga. E kulai mai kako waro ma whangau. O le au ngā kupuranga fo i ngā e whaau me lea. Amen. Ngā whai mai lo lea. A koa ma le whangau ngā Israelu. A wā o aso e ongo ngā whai e over le langi a koa ma le lau langi. A o le aso fiku. Ngā. Ma mapu ai. Ia whai lau kou. Malolo ma mapu. A o isi e whai mai. E malolo ai le mapu. O la ai lue hale vai fiarue. E awange i mapu e fiarue. Sori sapaki. A o le upore kua. E malolo ma mapu. Vai tako vai ia mapu. Ai e malolo. Amen. E le lei se kako whasolo pēr. O le whailonga. Fea ngainga ia. Te koe fu. Fea ngainga ia. Pero ko me inga. Whaamauinga le koko mangu. Whaamau le koko Yesu. O le whailonga. O lea. Sa paki a sofiku o lea. O lea. Whapenga fo ila le whailonga. I le whenga fo. Nga kausi Yesu. Na sa paki o lea kua. Ia vai lau ko le kausinga Yesu. A mo whai kauri ia Yesu. Ia. O ngauru whale lea o ia le su ngako le aso sa paki. O langa maasangi lea. Wa kua fo i unga e whai kau. Ia vai oku. Anga o Yesu le lau langi ni. O Yesu e su mai. A saura o Yesu whai le mele o ke whai. Nanga i o ia o ke whai. O la e. A sau Yesu whai mai. O langa maasangi. O le maasangi Yesu o le alu su ngako. E lau se maasangi Yesu le mo le whale. Ta kou ia ko i inga kuloua. E ia iau kiu ki le sāpaki. Ai aua ngi wha maasangi o lau le loku le sāpaki. Ia la avange kaku le lolo a o Yesu o le maasangi. Amen. E askiosi la lesi whai mai. Mai. Ai askiosi sāpaki ke mai. E ke mai ia ia. Ai o ke ka ua mai ngā i sāpaki. O mai o le sāpaki. Ngā o ma le sāpaki. Aluroa kālanga la au vai aso. A o tāua rea o le maasangi Yesu o la lusunga ko le sā. O langa maasangi. Ai a vea ni sa paki o se koe whamalosi a kākou. O maasangi Yesu o la lusunga ko le sā paki. Ko fo e whaitau a koe kerua koe ke le whaitau sikus pa ia nga sā paki. E whamasko inga fo e hene ngā hano ke ngā hai. O heno hei ngā ko le sumaya. A kongo ke le whaikau le kuspa nga sapak, ai te kakaro. Amen. So ia ora, ako kani se whaikau le luka whaongo. Ia, se ale me ka ua ia ue o kou le li ie. Ai kou ke le whaia meo ke whaia kua. I vai foi, kau se Yesu sapaki, la ngor whenga inga. Kau se ele so lia Yesu sapaki. Leanga, moria e lau whaikau langa whai mai. Wa whamalolo Yesu ia le mai sapaki. Ama Yesu, la koma apa urko ma mo le lua. Ko ke le o la vea. Ai ama ka haka fa mai awar sol sapaki. Lang o kura fonga yu kai ngango po lo feangu i le mukia le sapaki. Wa e fa susu mukia. E ko kongo o kura fonga ka o kala muka yu kai. Awa vai foko. A e alu e ki le vai sapaki. Ka i kura fonga yu kai. Wa e sol sapaki. Se vai. E o ale ki ingol mori, fa mai wa so sapaki. Me ngai o po yu kaya. E mo a mori. E o le sfore, mo ma mori. Se ngoko le la, kwa ka pe mori. Ala fa mai a tango ki. Wa so ri al sapaki. Ama Yesu e ka nga le sa sapaki. Amen. Ya sisida. Wa ku winga mai pele a. Se fei ka ia. Wa ku winga mai pele malo longa fa sapaki. Amen.
Au mai le sapaki o le akua. Mō kākou o ka ngaka o le akua. Ok. Whawhikai ai siu ki ngāre ia Maria. Maria o oi o ka ngaka o le akua. Ok, loa sai e le tauti a oi le amakanga. Ai vai oe, o oi o ka ngaka o le akua. Ngā o mai lo le sapaki le o le akua, le aso fiku sapaki aso fiku o le akua. E mo ia o ka ngaka uma, ai special a ia o ka ngaka o le akua. You so special. Amen. Kako o ma special. I le akua, di sila le akua. Ako se denga o mai lo sapaki o le akua, mo kako o ka ngaka o le akua. O lea masinga, whaikaura ko mau ia, o lea masinga whakua avaia, ma lea masinga whakua avaia. O lea sapaki, ma lea sapaki. E o mai eika ngaka o ma lava ifo mai o ruma, ua. O Afereti active, le mea lea. O lea o lai whava. Amen. E o mai eika ngaka, oka, ku e fio la lalulangi. Oka, e o mai e whangaua lea kua. Ai o mai, e ifo i lea kua. Le sapaki o lea kua. Ua! Whekalai mai ai Jehova. O Jehova le u whekalai mai ai. Look forward ngā sapaki leo le whaavau. Amen. Kau ke aku leo le whaavau, e vai aku lai so e lai. Ma sau mai pasta wesele. Alofa. Ia wakako kau ka kala fo i kala whare langi. Wakako whapa ia inga fo i kako. Kako upo e whai. Malo soifu. Fesio kou a inga. Ia lai o mai male angeru. Amen. Wal mako a inga a mao le angeru. Lelele a oe vai. Vai ka kum kanga lu porolo ku i le bene. Amen. Feka lai ba fo fongo Jehova. Fakuma winga, mai ko fiku ale assurance fakuma winga le fengainga. Fakuma winga. Sila o le sapaki o le failonga. Fengainga fou, failonga o sapaki as fiku nga kause Yesu. Fakuma winga e ala le fakua e ala le fakua ku. Ai fa penga fo fengainga fou. La ka ko wo yai le fo la umar ka ko le songa ka yaungi. A mo fe ka ko mau ia e mongi o ke fayaku ya ke o kou. O le whakua kua mai ake au. O ia ke ia le ola e whaava, Yesu lea. Ma Yesu e mongi, whaiaku ia ke o le whakua kua mai ake au. Ua ia ke ia le ola e whaava. Right away ia. E sapaki ringei, whakua kua le kua. Ua ia ke oe le ola e whaava vau. A oe ola. Ai ola le ami o kongu le whakua kua. Ile malea. Ako umuri. Ea. Soli. Vai foi oko. E ola fa mele mau. E ola le a mia kongu le whakua kua. A fa mele le mango le mau. Fa mele a kua. Ako umuri la. Ea. Le fia le a kua. E le fia le a kua pe a kako ko umuri. Ngisa apaki. Au e ke ko umuri le upo le a kua. Langa e le fia le a kua. Ya kako. E ola le ami kongu le whakokua. Ile malea, vai foi, ile malea. Saka kauanga umar fai upu e ola le ami kongu le whakokua. E koe au mai ile malea, ea, ako umori. E le fia lava lo uloko i ake. Sa paki nge awe ke ko umori. Awe ke ko umori pe a waku le wala au. Ai whafonga le mango le mau. A oi kako, ea. A oi kako e le ngi ko umori le maa. Ai whakokua e ola ile. Anganga. Amen. Se o kako de kako mori se mea. Se o ki whawhikai ar kako de ke onga ingei. O ka mai ale amakanga. E o ale whai unga. Sorry. E leo ngi ka ngaka ko mori kako. Ki whawhikai ai. Vai foi o ko kako mea ai. A inga e ko kasi. Ska mama ski ngā. O ka a o mea ai ali. O whau whalenga me whai. Ea. E langa i leo kako ngaka ko mori. Kako ke le ku mori fa mesko ingo vai sau vao sa le fo kako den kanga kai sa kako e wa le fo lu ai duma pe fusu kangia vai na la ke kangia ma fusu amen sa pa ke ge awe ke fusu kangi fa body
Awe ke fusu kagi ai. Ako mori e le fiaf. Le o kako e ku mori ai fa ko ku e o lai le anganga. Ia sisi le foi oko. Au mai lo le o le faukuanga. La le faukuanga pasta. Wa osi fea ngainga le akua malonga alo. E ala le fea ngainga nga sainia I Kalevario le koko masao le alo. E koa kasi. Inga ia e ola malaufa. Malaufa. Ngo fau foi. Anga le maliu Yesu le fea ngainga fau. E ke le ola malaufa ngau. Mea mongi ya. Langa I kakau anga oki Yesu. Kakau anga maliu Yesu. Langa ngā fio mai Yesu. O le promise la vale a kua I longa ano. Mali ia vaila o kou. Whaamakala le kusio. O ai fo iyo. O salamo. Whai mai inga ua maliu Yesu. Ua pongi sa le mea. Mai walanga pongi sa. O le a fio mai ngau le a kua. Ua fio mai le a kua la vea I longa ano. Ai le I mawhai le a kua langa o le whea ngainga ua umanga o sia ia malonga ano. Ka kāwanga maliu. Mea nganga whai mai lea nganga o valo anga ngā pongi sa I le lau ele I korokoka. Pongi sa lau ele korokoka. Wa wha pongi sa I le a kua le lau ele. Se ia fio mai lea kua sila I longa alo. Le whea ngainga ngā saingi e ia malonga alo. E ala I Kalevario. Le whea ngainga la le ainga o le a kua. Le eke o lai malou ainga malau whangau. Ai se a. O ngā ua maliu le alo le a kua. Whea ngainga kuai. Ngā o sia ele a kua ma isala elu. Ele I ako o koa la ngai vai le kangaka. E vai le kangaka. Ngā o si whea ngai ngai. O ngā winga mai leo le alo le a kua. O lea ngā whaamau kua ni whea ngai ngā lea. Ea. O Yesu ma le a kua. E kua malonga alo. Ngā kausia Yesu ku la fonga long kama. O le kulanga. A usikai Yesu. E ola. A le usikai Yesu, ea, e oki. Le anga o le whea ngainga. Whaofi inga ngā whea ngainga, inga ua papakiso inga Yesu. Me ngā laku Yesu e whamai yoange Yesu, o ke le papakiso ya ke o Yesu. A whamai Yesu, kaunga whakaungu o mea kongo. Ngā papakiso le anga o le whea ngainga. Anga le papakiso Yesu, e le mawhainga active whea ngainga. Whamawinga le o le whengainga lea, inga ua maliu Yesu I Kalevario, e ala I longa koko. O le whailonga, ngā kausia Yesu le sāpaki o lea kua. Whakua, whame Yesu, o le whakua mai ake au. Ua iake ia le ola e whaavavau, ia kako mau muri, ia o sele ave longa sākaulo. Ma ua le muri mai ake au. E le mawhai o ngā whai o ia, sāpaki le ngei. O a whaafika uli I loang, lo mawhau ni sapati. O a fo ia, me kulai mai e kau fia I lau whiwhiringa, o le sa kaulo le melnga. Ai manga o Yesu, e ave ia ke ia le sa kaulo. Waku ia ke ia le sa kaulo. A maua whaikau kako mau ia, e whapea foi so o kou, e le la fwa ianga mea uba, e le mawhai o ngā whai o ia, e iei kangaka whapea ngā. I ngā o ngā whaalogo le wheau. Koru vai aso o alaga le wheau. I aga whaalogo o le sāpaki o le akua. O le aso ko ngā. O le aso sā. O le aso ngā sui le pope. Ka pua I lau langi a koa. Ai whamai Yesu. Ai le mawhainga la fua I e ianga mea. Ea. E le mawhai fo I o ngā whai o ia mōu. Mōu so. Sa paki ngei la ingo le akua. Uaku I le akua lo wola. Pule le akua. Whaavangoa ngi sa paki. Se I pule ai le akua I lo soifua. Ai whapeifo le akua. I'm surrender. I'm surrender ngi sa paki. Ai uaku lo wola yo a ao. Pule ai oe. O le ala whiwhiringa. Ke whiwhiri whakasi malaua fio. Inga ia o maua le o lai whaavavau. Lo mātou ta māpa I ae. Ia vi ia o e whaavavau le atua. Mātou whaalogo I le whengainga na o sia malo walo. E matua matui maftinga. Awana maliu walo Yesu Keriso.
ina ia mātou maua le whenga i le ola e whaavavau. Mātou te talo le nei sapati whaamanuia ina le whaafonga anga lo nuu mai mātou uma. Ia vi ia lava oelo mātou atua e whaavavau lava. Amen.